Vida mudou. Quer namorar comigo? Deh, deh, deh. Kau tarimo lamarannyo, barani kau lai. Eh, lai ndak sadang dalam tekanan dan paksaan kau katiko manarimo lamaran paja tu, ha? Baa kok den nan ngilu mancaliak kau manarimo lamarannyo tu, ya? Oi, Cik, nan rumah tanggo ko ndak bahagia taruih se doh. Ado lo maso bacakaknyo. Andai nan rusuahan cieknyo, katiko kau sadang bacakak jo inyo, oi, nyo gituan se kau, ha. Musnah kau dari dunia ko sakali, ha. Almarhum kau sakali, ha. Eh, carilah jantan nan lain. Banyak jantan nan lain nan ndak sagadang tu bana. Tertekan lahir dan batin kau beko, Pik. Cayolah ka den. Sabalum ado Pak KUA, sabalum saksi mensahkan, ancak kau piki-piki nah dulu. Kau batalkanlah niaik kau tu, ha. Ndak ka bahagia gai kau doh. Cayolah ka den. Batalkanlah yo. Ih, ngilu den mancaliak, ah.